Di lakul, telliḍ tettcebbiheḍ iman-ik ɣer Gallus. Nella di lweqt n tefsut. Tafsut yeǧǧuǧgen n tmurt n Leqbayel. Di 1939, tafsut taneggarut n lehna. Dderz n lfetna n Lalman ileḥq-d ɣer tmurt-ik. Amnagi yettwarzen, tettwaliḍ di lḥif d laẓ d waṭṭan n tifis. Tsuɣeḍ yeččur wul-ik mi twalaḍ lḥif d-izzin i wat taddart-ik. Ur terwileḍ ara, teqqimeḍ gar watmaten-ik, yiwen uɛekkaz i ken-yewten. Turiḍ Le Fils du pauvre, mmi-s ugellil, gar 1939 akked 1944. Texlfeḍ-as aḥric n taggara di 1948. Ungal yeffeɣ-d s idrimen-ik di décembre 1950. Ungal Le Fils du pauvre yewwi cciɛa n tsekla n temdint n Lezzayer. Le Fils du pauvre iɛawed yeffeɣ-d ɣer l'édition du Seuil di 1954. Tḍelbeḍ amkan uxeddim di Larebɛa n At Yiraten. D amecwar yesɛan azal gar Tewrirt d Lezzayer deg wayen yeɛnan leqraya n warraw-ik. Di uktuber 1952, yettwaxleq-d le cours complémentaire di Larebɛa n At Yiraten. Tuɣaleḍ d imḍebber fell-as. D amkan i tuklaleḍ s cciɛat-ik akked iseggasen-nni tesseɣreḍ. Di tezniqt-agi umi qqaren abrid n wadda i tzedɣeḍ kečč d twacult-ik. Akken kan tserseḍ iman-ik, tesḥassfeḍ ɣef kečč yeǧǧan Tawrirt. Di Larebɛa n At Yiraten, tḥulfaḍ iman-ik d awḥid. Ayagi iban-aɣ-d di tebrat i tceggɛeḍ i umeddakel-ik Manuel Robles. Tḥulfaḍ am wakken lecyax ukud txeddmeḍ, wa ur yessin wa, ɣas akken tellam di sebɛa yid-wen, teḍḥam-d kul yiwen d awḥid iman-is. Liḥala n wewḥid ideg i telliḍ, tɛawen-ik i tira uɣur treggleḍ akken ad tafeḍ iman-ik. Di 1952, teffeɣ-d tektabt-ik Jours de Kabylie, ussan di tmurt. Tbeggneḍ deg-s amek tteddren Leqbayel s wudem n twizi gar-asen, d wamek ttemɛawanen deg waṭas n lecɣal, am lqeḍ uzemmur. Ussan di tmurt, turiḍ-tt s wudem iweznen d unecraḥ, rnant-as di sser ttṣawer n Charles Brouty. Di lweqt-agi i tebdiḍ tira n wungal La terre et le sang, Akal d idammen. Tbeggneḍ-d deg-s tudert Izzayriyen di Fransa, amek akken i t-nufa di tebrat i turiḍ i Nwal. Aseggas-agi, sɛiɣ aṭas n wid i yettilin di Fransa. U bɣiɣ ad n-aseɣ ɣer le Nord akken ad waliɣ Leqbayel ixeddmen di lmina. Imi ungal-agi iḥekku-d ɣef yiwen n wemdan yettcalin di mkul amkan di Fransa. Bɣiɣ ad waliɣ amek tella liḥala n wat taddart-nneɣ, imi azal ameqqran n wungal-agi yeɛna-ten. Kukraɣ ad aruɣ fell-asen, ma ur walaɣ ara liḥala-nsen di Fransa. Ɣef yagi bɣiɣ ad n-uɣaleɣ. Deg wungal-agi, awal yezzi ɣef wakal. Lqima n wakal mačči kan d lmelk. Akal d nnif n uqbayli, d lḥerma-ines, ulamma ur yesseččay ara aɣrum. D ayagi i ɣ-yeǧǧan nettinig ɣer Fransa. Mi ara d-yuɣal weɣrib, d tiɣri n wakal i t-id-yettarran ɣer tmurt. Tuɣalin d tamsalt n lmektub. Ɛmer yuɣal-d ɣer Tɣeẓran akked tmeṭṭut-is d taṛumit. Llan ttidiren di lehna di taddart-agi n Leqbayel, armi d asmi i ten-tcewwel Cabḥa, tameṭṭut n Sliman. Akka i icudd wungal s wudem n twaɣit ara yeglun s Ɛmer d Sliman. Marie yellan s tadist, thegga-d awrit i tɣeẓran, awrit i wakal. Akal d idammen iḍḥa-d d ungal mucaɛen, yewwi cciɛa populiste di 15 si maggu 1953. Akken ibɣu telhiḍ-d d tira, terriḍ iman-ik di rrif, yebda ikcem-ik lweswas. Ha-t-an wayen turiḍ i weḥbib-ik Robles. Ssmana ayagi ur uriɣ acemma. Ḥulfaɣ i yiman-iw am akken d ilem ur ẓriɣ ayen. Yebda-yi-d yir axemmem. Ula d tibratin neqsent gar-ak d leḥbab-ik deg useggas n 1954. Ḥala tlata tebratin i ken-icerken. Deg umenzu n nuvember 54, tḥulfaḍ-as i tiyita. Lgirra tebḍa gar Leqbayel d Iṛumyen. Iger Uṛumi ikesben tamurt d Uqbayli yuɣalen d axemmas. Lgirra tebḍa gar-ak d tektiwin ifazen i s i d-yegla Uṛumi. Asirem n ddewla talaykit, n la démocratie, n tlelli, ḍḥan-d d aɣebbar s allen, d leɣrur. Fransa taɣermant tbeddel tikli. Tilelli tuɣal d aɛeṣṣar, d uɛeṭṭel. Tugdut tuɣal d lmut, d lbaṭel, d tazzla idammen. Bab n tmurt yemmut s leɣder. Ttjur rɣant. Tamurt tuɣal d iɣed, d idim. Tɛaceḍ gar watmaten-ik. Qebren-k wurfan. Tezgiḍ di rrehba. Lameɛna, leqlam-ik werǧin yeḥbis. Ass-agi, le journal i d-teǧǧiḍ d anagi aḥeqqani. Asmi teǧǧiḍ amkan-ik di la mairie, ha-t-ah wayen tenniḍ. Ceggɛen-iyi-d i tikkelt tis snat ar lejmaɛ n la mairie. Ur ten-wajbeɣ ara. Tikkelt-agi ad yezɛef monsieur le capitaine. Ziɣ ur yessin ara monsieur le capitaine. Ala, ziɣ tɣelṭem. Nnif-iw yugar nnif-nwen. Ɣurwat ad tɣilem ad nekreɣ laṣel-iw, neɣ ad qebleɣ ad tilim nnig-i. Le racisme-nwen, lkerh-nwen, lekdeb-nwen, lqern n lekdubat. Ayagi d ayen ur qebblen ara lḥekkam iṛumyen, ama d civil, ama d lɛesker. Rran-k-id gar wallen-nsen, ggullen deg-k, ḍallen ɣef tebratin-ik, xebblen axxam-ik. Temlaleḍ d Ɛeccar l'administrateur Iwaḍiyen, lweḥc-nni yefkan lamer i lɛesker-is akken ad kksen sser ɣef At Wasif d Iwaḍiyen. Ur teẓriḍ ara kečč d acu umi yezmer. Atnah kra seg imeslayen-is. Ɣur-k ad tɣileḍ yella wanda tewwḍeḍ imi d-tessufuɣeḍ tiktabin. Wehmeɣ deg wid yessxalafen leqwanen-nneɣ, ttabaɛen s tuqqna n wallen wid n le FLN. Ɛuhdeɣ-k, ar da neqqim di tmurt n Leqbayel, ya lukan mebla Leqbayel. D ayen isehlen, ad nekkes akk wid i ɣ-iḍurren, wid n diri. Yiwet lbumba ad neglu yis-wen s kenwi s wayla-nwen. Syin d akkin, iggul deg le capitaine Tardy, u yenna-yas: "Ur wehhmet ara ma tufam yiwwas ṣṣura n Firɛun di lfusi." Twaǧbeḍ tenniḍ-as: "Tura fehmeɣ. Fiḥel ma nettezzi ntenneḍ." Zemreɣ ad mmteɣ ass-a, ad ttewteɣ s rrṣaṣ azekka. Ẓriɣ cceɛb-nneɣ d bu lḥerma, meqqer u ad iqqim meqqer. Ẓriɣ belli yezlez, yessenser-d iman-is si lqern n yiḍes gi tirmel n lbaṭel. Ẓriɣ cceɛb-nneɣ yuki-d, yeqsed ad yedder zdat. D nnuba-s ad yerfed taɛellamt d tmeḥraf n leǧnas. Ttmenniɣ i cceɛb-nneɣ lehna deg i t-ḥeṛṛmen. Menniɣ-as cciɛ i yuklal, i yezmer ad tt-yaweḍ. Aṭas i yettgallan deg-k, bɣan leḥbab-ik ad k-srewlen, ma d kečč textareḍ ad teddreḍ di ǧahennama n lgirra gar watmaten-ik. Ad k-nessemḥess akken ad nẓer amek tettwaliḍ lumuṛ. Yekker ṭṭrad gar sin leǧnas yemxallafen, gar sidi d wakli. Argaz ur yeḥwaǧ ara ad ikcem ar lakul akken ad yuɣal d argaz. Comment ne pas perdre la tête, serré par des bras audacieux, car l'on croit toujours aux doux mots d'amour quand ils sont dits avec les yeux. Moi qui l'aimais tant, je le trouvais le plus beau de Saint-Jean. Je restais grisé, sans volonté, sous ses baisers. Sans plus réfléchir, je lui Izzayriyen ur rǧin ara lqern wis 20 akken ad ẓren iman-nsen d Izzayriyen. Ttbut aḥeqqani, d tidukli-nsen deffir wid ara ten-id-yessukksen. Neddukel, xaṭer numen belli nezmer ad nennaɣ neɣ ad nemmet akken iwata. Neddukel axaṭer nessarem ad naweḍ ar lmerɣub-nneɣ. Mačči d lmelk i ɣ-ildin allen, neɣ isuḍ-aɣ-d ar tmeẓẓuɣt isem n tmurt i yeččuren ulawen-nneɣ d lferḥ n lǧihad, i ɣ-isduklen zdat tɛellamt yettfeǧǧiǧen. Ala, lweqt n Jeanne d'Arc iɛedda, imi Lezzayer tesɛa lkahina. S leḥder tettaruḍ lejurnal-inek ɣef likayi n warrac. Tetteffreḍ-ten gar wid n wid tesɣarayeḍ. Ɛeggnen-ak-id leḥbab-ik belli leḥder am winna ur k-imenneɛ ara. D tidet, ikter ufettec n wexxam-ik, teqwa fell-ak tɛessast. Mi ara truḥeḍ ar Tizi Hibel teqqareḍ: Akal i yi-d-yettqabalen yeɛra, d igellil, ur irḥib ara yis-i. Yeqqar-iyi-d: "Acu ara txedmeḍ dagi, kečč izemren ad trewleḍ?" Akka i tselleḍ, tettakeḍ-as lḥeqq, tkerheḍ-t seg wul yeṣfan. Tḥemmleḍ udmawen imesdurar, tḥemmleḍ amkan-ik di tejmaɛt. Tettruḥuḍ i wakken ad d-tazneḍ lehna d ṣṣber, i wakken ad tettuḍ rrehba n lgirra i ten-ihelken yakk. Abrid yewɛer, d ṭṭrad anda ma teddiḍ. Ula mi ara truḥeḍ ɣer Tizi Hibel akken ad treqqaḍ axxam n lwaldin-ik, telliḍ d win yettnadin cwiṭ n ṣṣber akken ur tɣelliḍ ara zdat tudert-ik ideg teqwa lmut, d tteɛdiya ɣef lḥerma, d nnif yexnunsen. Ǧǧet-iyi ciṭ n temkant gar-awen. Anfet-iyi ad ttekkiɣ di leḥsabat-nwen, di lexdayem-nwen, di zzɛaf-nwen. Tzemrem ad tasmem seg-i, ad tzeɛfem fell-i. Tzemrem ad iyi-tḥemmlem, ad iyi-tkerhem, meɛna ur d iyi-ttaɛzalet ara. Tuɣaleḍ-d gar-asen amzun leɛmer temfaraqem. Tettqeṣṣirem, theddrem, tikwal tettnaɣem. Lemmer deg-k feḍlen, ad sen-d-yas d lɛib fell-asen, d lɛib fell-ak. Ala,